Lau, gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. E koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Na nona gole mai vakaveisiko ki na noda vanua o Murray McCully, na minisita e qarava na veika ni vanua tani mai Niusiladi, e ivakaraitaki ni kena gadrevi me vaqaqacotaki na veiwekani vakamatanitu ni oti na veilecalecavi ena vuqa na yabaki sa oti. Tukuna o McCully ni daumaka na veitalanoa ka vakayacori kei ira na veiminisita, vakauasivi na kena veitalanoataki na veivakacakacakataki e Niusiladi. Dua tale na tikina e vakaraitaka o McCully, oya na kena sagai me gole mai vakaveisiko ki na noda vanua o John McKee, na Prime Minister mai Niusiladi. Dodonu vei kemuni na itubutubu kei na dauniveisusu mo ni dikeva toka vakamalua na nodra ivukivuki na gone me rawa ni o ni kila kina se ra se bau okati ena veivaqaseni se sexual abuse. Ni oti na kena ciqomi na itukutuku me baleta na tikina oqori, tukuna e dua na kena dau ni dau matau tu vei ira era vakatotogani ena vuku ni veivaqaseni me ra vunitaka na veika era lako curuma ka dau dredre me ra talanoataka. Tukuna o vuniwai Myreel Allen ni sega ni dodonu me namaki ena veigauna kece na nodra dalagataka na luveda na veika era lako curuma. Ia e dodonu vei keda meda qarauna tiko na tikina oya. Sega tiko ni ra dau karoni vakalevu na qase mai vei ira na wekadra voleka, vaka kina na veitikotiko era bula kina. E vakadeitaka nikua o Rosy Akbar, na minisita ni bula raraba kei na marama, ni dodonu ki na veivuvale yadudua me ra karoni ira na nodra qase ka sega ni vagolei ira ki na veivanua eso e vakarautaki, vakatokai na home. Ki na qito, veivakauqeti o Anare Koliavu, na daunivakavulici ni vakatagedegede ni yabaki 18 ena timi ni Melbourne Rebels, ni dodonu me ra vakavulici na cauravou tu ena taudaku ni veikoro lelevu ena iwalewale ni qito rakavi ka laurai na kena tosoi kina dua tale na ivakatagedegede. E a veivulici tiko o Koliavu mai Levuka me baleta na iwalewale ni kena qitori na rakavi, ka rau laki tomani koya toka o Ilivasi Tabua, na daunivakavulici taumada ni rakavi 15, vaka kina o Jone Wesele, na cauravou ka lewena taumada na timi ni Fiji Bati. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.